moj mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Blatnjeve barice. Danas pada kiša, pa Pepa i George ne mogu da se igraju napolju. Tata, prestala je kiša. Jel možemo napolje? Ha, možete. Slobodno izađite. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Ja volim blatnjave barice. Pepa, ako skačeš po blatnjavim baricama, moraš da obuješ čizme. Izvini, mama. I George voli da skače po blatnjavim baricama. George, ako hoćeš da skačeš po blatnjavim baricama, moraš da nosiš čizme. Pepa voli da se brine o svom mlađem bratu Georgeu. George, hajde da nađemo još barica. Pepa i George se lepo zabavljaju. Pepa je pronašla malu baru. George je pronašao veliku baru. Vidi, George, eno velike bare. George želi da prvi uskoči u veliku baru. Stani, George. Moram da proverim da li je bezbedno za tebe. Dobro, bezbedno je za tebe. Izvini, George, to je samo blato. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Hajde, George, idemo da nas vidi tata. O, Bože! Tata, pogodi šta smo radili. Čekaj da razmislim. Gledali ste televiziju? Ne, tata. Da li ste se okupali? O, ne. Znam. Skakali ste po blatnjavim baricama. Jesmo, tata. Skakali smo po blatnjavim baricama. Ho, pogledajte kako ste prljavi. O, Pa dobro, to je samo blato. Hajde da ga operemo pre nego što ga mama vidi. tata, kada se operemo, hoćete li ti i mama doći da se igramo? Da, svi bismo mogli da se igramo. Pepa i George su obuli svoje čizme. Mama i tata su obuli svoje čizme. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. O, tata prase, pogledaj kako si se isprljao. To je samo blato.